trí thine 's níl éinne mo shamhail tú. Aisteach an rud a dhéanann amadán ón bhFiann. Níor shamhlaigh mé riamh go bhfaighinn duine éigin mar thú. 'S níor shamhlaigh mé riamh go gcaillfinn aon duine mar thú. Níl fonn ar bith orm titim i ngrá. Níl fonn ar bith ormsa titim i ngrá. Leatsa. Cén cluiche uafásach a imríonn tú ormsa? Cad é a rinne tú an aisling a thabhairt domh? Cén cineál rud a rá go mbraitheann an mhála seo Drochrud a rinne tú an aisling a thabhairt domh Níl fonn ar bith orm titim i ngrá Níl fonn ar bith orm titim i ngrá. Domhan trí thine 's níl éinne mo shamhail ach tú. Staid na Gaeilge le Róisín Ní Choisdealbha. Croí mór throm, saol fágtha i mo lámh. Bhí sí chomh beo am amháin, beo le spórt is spraoi, gan rud ar bith ag cur isteach uirthi. Ach is mór idir inné agus inniu, go háirithe do mo theanga Gaeilge, mo leanbh. Is ag dul in olcas atá cúrsaí, níl na páistí ag iarraidh í a labhairt. Is beag atá a fhios acu, tá muid ag troid in éadan easa i nGaoth Dobhair, ag múineadh in éadan na gaoithe, muna cuidíonn tusa linn. Tír gan teanga, tír gan anam. Cén fáth nach bhfuil siad ag bacadh léi? Is í ár gcultúr, ár dteangaidh, teangaidh a labhair ár seantuismitheoirí agus a seantuismitheoirí rompu, an rud is tábhachtaí atá againn, nár ghoid na Sasanaigh uainn. Ar scáth a chéile a mhaireann na daoine. Agus tá an Ghaeilge ag brath orainn, níl sí trom le hiompar, déan iarracht í a labhairt. Is cás gur mhaith tú nár théigh don ghleann. Tá an sneachta ag frasach fá bheann na Do ciúbaí that is the bathing sow. Siútógaibh Mary ní Sheáiní an Airneann Wearing Philistirt Máire Bhan Fa bhruach a chladaigh 's fa bheann an trá Maighdean Mhuire má mhairín ard Siútógaibh Mary ní Sheáiní an Airneann. Tá mise tuirseach is bídeach le A Mháire Bhruinneall 's mo Phádraig Bán Ar bharr na dtonnta is fá bhéal na trá Siúd agaibh Mary Ní Sheáin Airne Ar thuí agus ar a bhí mé le Nuair a lig tú do sciathán ar sheó mo bháid 'Gus ó tháinig tú abhaile le bheith mo dheamhan ort Siúd agaibh Mary Ní Sheáin Airne Tá tuirse 's lán tú go mór fan áit Ó d'éirigh tusa mo dheamhan ort Ar bharr na dtonnta is fá bhéal na trá Siúd agaibh Mary Ní Sheáin Airne Go raibh maith agat. An Fharraige le Máire Ní Ghairbhí. Tír dhraíochtúil. ag sciorradh go fíochmhar i measc na gcreagacha ina suíonn ár mbailte, an fharraige. An ghaoth ag damhsa, an sáile ag rince, ag rith leis an rabharta. An sáile ag scaladh na seolta, bád beag caite, péint ite de na cláracha adhmaid. Fir dhíograsacha, geansaithe tiúcha, hataí olla, obair chruaidh. Na héisc ag preabadh, ag damhsa le brí. Corrcheann goite, corrcheann saor. Craic agus spraoi, laethanta samhraidh, lapadáil agus gáirí. Ach tá sí i ndainséar, i mbaol a báis. Agus caithfimid í a shábháil, nó ní thiocfaidh sí isteach ar an tráigh arís. A fáil, fáil gur teoidin faid is ná den bhall gur thart a dhálaí Aifreann oisin is de léine gheal go le faid ar cionn an phobail oisin is de gé go bad Má thús go bhfeic an spéir fan go suim na réaltaí teacht. Má fuair san ainnir neamh mé 'gus mé lag breoite tinn ó d'éirigh sí 'gus d'imigh sí 's ní fhaca mé luath ná mall Bhí ó ghorm glas aici 's ba deise a bhí riamh ag mnaoi is a macasamhail ní fhaca mé I mbaile na gcúirt an Rí. 'S pléisiúr a chodladh ná meisce d'aon lion na cloíte d'fhág sí mise ná gan bheannaithe thall ach mé bheith teannadh leanbh is a scaipeadh a ghataí den tslí is a rith go seolta mise san áit a bhfuil greim ó thrí. Dá mbeadh i lár na farraige san áit caite na mílte long, an ghaoth mhór san earraigh má luann go tonn, mo chailín deas féin aice liom is mé bheith gcomhaireamh léi, ó tuirse críonna borradh ní thiocfaidh ar gcóir arís. A luigh tú ar mo leabaidh sea d'imigh san oíche aréir, Aisling a rinn mise go dearfa ghraidh mé, Bhí fríd a chúl chlann is fear le róin sa tslí, Idir sin agus maidin bhí thairní ar mo chroí. Fan uaim, Ailbe. Ach cad é an difear a ndéanfaidh sé? Fan uaim. Arú, níl rudaí chomh holc sin, a bhuail. Níl rudaí chomh holc sin. Níl rudaí chomh holc sin. Á, goidé mhaith. Fan amach uaim a dúirt mé leat. Arú. Ní, ní mar sin a bhí. Bhí sé eadrainn i gcónaí. Bhí caidreamh maith againn thar na blianta. Thuig muid a chéile. Laethe maith agus laethe nach raibh go maith. Bhí cuid is mó de na laethe maith. Braitheann sé cén taobh den sconsa a raibh tú air. Agus cad é an ciall atá leis sin? Shíl mé gur dhúirt tú gur thuig muid a chéile. Dúirt. Tá ceangal láidir eadrainn. Tá muid ceangailte, ach tá mo phearsantacht féin agamsa. An dtig leat scaradh uaim mar sin? Ach níl muid pósta. Ach tá muid gaolta. Is sa chlann chéanna muid. Cé nach bhfuil muid mar a gcéanna. Ach tá ceangal níos láidre againne ná mar atá againn lenár gaolta eile. Glacaim go bhfuil tú ag caint fá David, Mannix agus Brett? Tá. Ah, bhí muidinne níos clósáilte Fódhla. Tá, bhí am ann agus bhí mise iontach clósáilte le David. Bhí tuigbheáil mhaith againn ar chúrsaí gnó agus creidimh. Am amháin. Agus an chraic a bheadh againn ag inse na scéalta. Ach nach bhfuil muidinne mar sin anois? 'S cá raibh tusa le cúpla céad bliain? Tá Mannix cosúil linne, ach tá David difriúil. Bhí Corny cosúil leis, sula bhfuair sé bás. Ach ceapaim go bhfuil Brett go huile is go hiomlán difriúil. Is deacair creidbheáil go bhfuil muid gaolta ar chor ar bith. Cá háit a bhfuil tú ag gabháil leis seo, Ailbe? Bhuel, Níor mhaith liom an ceangal atá eadrainn a chailleadh. Ah, níor mhaith liomsa ach oiread. Ach tá mé ag streachailt faoi láthair. Mé féin. Liom féin. Tá tú ag dul as do mheabhair? Níl! Ach níl mé i bhfad uaidh. Éist. Tá a fhios agamsa goidé chomh tábhachtach agus atá sé an teaghlach a choinneáil le chéile. Ach níl mo chroí ann ag an bhomaite. Agus tá fhios agam go dtáinig muid ar turas fada le socrú síos ar an imeall. Ach tá mise ar imeall an imeall anois. Ach táimse anseo duit. Á, stad den bhéal bán. Nach bhfuil tusa sa bhád céanna liomsa? Ach tá mé ag éirí níos láidre, níos dóchasaí. Cé go bhfuil mé ar an imeall. Bhuel, tá mise ag éirí tuirseach. Tá aois mhór agam. Ná déanamh go bhfuil sé in am agam bás a fháil. Arú, ná bí ag caint amaidí. Ní amaidí ar bith é. Ón lá a thóg tusa agus an teaghlach suas le Norman, d'athraigh rudaí. Tá fhios agam. Ach tá mé ag iarraidh rudaí a chur ina gceart anois. Mheall sé sibh le talamh, saibhreas, cumhacht agus saol sócúlach. Agus ghéill sibh. Mar a dúirt mé, tá fhios agam. Ach tá mé ag iarraidh rudaí a chur ina gceart arís. Tá sé rud beag rómhall anois, measaim. Agus gach ar bith a bhí de dhíth air, thug sibh dó. Tá tionchar Norman anseo le fanacht. Agus tá athrú tagtha ar ár láidreacht mar chlann. Ná b'é ba chiontaí le bás Chorny? Bhuel, níor chuidigh sé le scibí. Rinne sé a dhícheall réitigh a fháil dúinn uilig. Ach tá muid anseo go fóill. Tá David ag coinneáil a chuid féin. Agus tá tusa ag éirí bródúil arís. Ach ní raibh mórán tionchair ariamh aige ar Brett. Thit seisean isteach le Louis. Nár thit muid uilig isteach le Louis agus Hans agus Miguel agus Lucio, Van Dyke agus Van Ár gcomharsana! Agus ar a laghad tá meas acusan orainn. Agus anois tá Norman i ndiaidh titim amach leofa uilig. Agus tá sé do tharraingt isteach sa scéal. Tá smacht aige ortsa go fóill. Agus nach bhfuil smacht aige ortsa fosta? Cuid de. Agus tá an chuid eile de ró-lag le troid. Bhfuil tú ag ligean do Norman a dhóigh féin air mar sin? Throid mé. Agus d'fhág sé chomh lag sin mé. An níl tú marbh go fóill, a bhfuil? Tá glór agat. Tá ceol agat. Tá damhsa agat. Tá spórt agat. Tá spiorad agat. Níl tú i ndrochshape do bhean d'aois. Bhfuil tú ag déanamh? Ó tá! Tá! A bhean d'aois. Bhfuil fhios agat, tá mé ag déanamh go bhfuil an ceart agat. Tá sé in am againn ár dteaghlach a chruinniú le chéile agus ceiliúradh a dhéanamh! Tá dhá sheanfhocal atá fíor sa chás seo, ar scáth a chéile a mhaireann na daoine agus ní neart go cur le chéile. Ní neart go cur le cur le chéile. Fan amach uaim! Arú! Tá an t-am againn athrú a dhéanamh le ceangal a dhéanamh leis an saol úr. Ceangal, sin. Fan uaim! Cad é an dóigh a dtig linn ceangal a dhéanamh mar níl muid ceangal? Sin an dóigh a gcaithfidh rudaí bheith ar feadh tamaill. Ar feadh tamaill cibé. Arú, ní raibh tú cleachtaithe leis. Tháinig muid fríd níos measa. Táimid uilig ceangailte ar dhóigh amháin nó dóigh eile. Nach bhfuil muid uilig ceangailte leis an ghréasán domhanda, an idirlíon? Agus dhéanfaidh sin rudaí níos éascaí le ceiliúradh a dhéanamh leis an teaghlach. Nó b'fhéidir réitigh do na teaghlaigh bheaga le teaghlach mór amháin a dhéanamh dúinn. a bheas faoi smacht agus faoi stiúir ag an té is saibhir agus is glic. Ó, sin tú ag siúl leis an bhéal bocht arís. Agus ní chaithfidh tusa pingin cibé, tá tú róshannta. Tá mé críonna. Críonna. B'shin an rud a bheireann siad air anois, críonna. Bhuel, ní raibh tú riamh chomh flaithiúil liomsa. Bhuel, níl tú ró-fhlaithiúil anois, níl tú fiú amháin chun barra a ghortú. Nach dtuigeann tú gur sin an dóigh a gcaithfidh rudaí a bheith? Caithfidh muid fanacht mar seo. Nach dtuigeann tú gur fríd caidreamh i ngrúpaí atá an galar damanta ag ceangal? Agus cad chuige galar ó do chaint é, an idirlíon ná an Covid? Tá siad uilig ceangailte. Ceanglaíonn ceangal ceangal eile. Snaidhm mór amháin. Maith.